Selamun Aleyküm sevgili ve değerli izleyenler. Hoş geldiniz kanatıma, kanalımız Şaban Atay. Arkadaşlar barnamijimizin musabaka ahlat savut neticesine geldi artık olayım. O neticesi de ilkinde savutların yani nasıl diyeyim bu seslerin aşırıladık cumhurlarına baktık. Yani özün sevenlere, olayı verenlere, tabi'leyenlere, hummanlara. İkinci marhale nihai istedim bir şekilde eyleyeyim. Yani grubul fennanin var. WhatsApp'ta bizim arkadaşlar, musikiler burada Ankara'da. O gruba kalırdım yani ahire kalan Cevdet'le o Umran Uspayki, Cevdet Zalol'un Umran Uspayki. Muhammed Ali soran oluyor o Kur'an okuyan. O Kur'an okuyanı ben ayırdım. Buna esasen foz verdim. Ayrıca tasvit süyakiydi. O Kur'an'da oku. İstedim yani bunun fozunu ayırmak neden ötürü istedim haça gelse Kur'an secilleyebilir. O neşid ne olursa olsun özüne açıktı inşallah stüdyom. Hizmetindeyim ben. Ona göre inşallah neticede göstereyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Saud Cevdet'in neçədir, o Umran'ınki neçədir. Grupta 2-3 savutlamayan oldu. Yani hiçbirisini savutlamadılar. Allah razı olsun her özlerinden yani savutladılar, o savutlamadılar. Kastıramadılar bilemce yine. Dediğimiz ki bunların caizesi hediyesi neydi arkadaşlar? Video klibiydi. O inşallah görək neler kaddimler özlerine, o özlerinin şataralığına benti. O menden de soran var. Bir gayr müsabaka var. Müsabaka hebla olmaz. İnşallah dedim gelesi yıl nefs ikinci ayda bir gayr müsabaka var. O tahiyyatı sizlere. O istemedim yani kimsenin gevli kırılsın benden. O olan buydu. O inşallah gelen gayr müsabakalarda, gayr yerlerde. Barnamijı ihtimed eylemeyin. Zürhize ihtimed eyleyin. O zürhize tabi eyleyin. Eşkal tarika var. O tahiyyatı ilkum. Saygılar.